Nyang geukheun mujahadah jiwa, imeudawa. Karena lé geutanyoe nyoe watée peubuet sipu-pu kadang ikheun lé até, buet nyan hana timang, salah. Tapi tak mantong tatimang-timang. Teungoh meukarat, meuseue contoh. Teungoh meukarat, ha, lé ureuëng nyang meukarat deungon keuhidupan, masalah péng riba. Peue geucok, peue bék, geuteupeue péng riba nyan cit hareuem. Tapi karena hana deuh laén, na geupeugah peutimbangan. Peue kucok, peue bék. Meunyoe kucok paki, meunyoe hana kucok kiban. Kucok teuma geutanyoe bak ureuëng laén. Hai peue geutanyoe, meunyoe biet geucok kan biet geuculok droe lam nuraka. Geuteupeue nyang salah, beutôi geuteupeue salah. Tetapi terkadang-kadang ata nyoe berbenturan. Ya, berbenturan kejadian, perintah dengan larangan. Nyan dipadu. Tugaih Iblih ngon nafsu, ipeupake. Ha, ipeupake perasaan, ipeugét meunoe, ipeugét meudeh, peulaku meunoe, peulaku meudeh. Na jih, putra nan, na makhluk di dalam tuboh tanyoe. Nyan makhluk nyan geukheun latifah rabbaniyah. Nak meudeuh tangieng, talawan. Tapi hanjeuet talawan deungon anggota tuboh. Ha, nyang muprang jih, nyang murusan jih ipai dalam, nyang anco tuboh luwa. Sabab nyoe jih iduek ideh dalam. Toh contoh, talu ileumèe óh watèe rayeuk nafsu. Ka lheueh geupeugah lam kitab dan ka lheueh teuabeuet, hanjeuet pajoh makanan berlebihan. Hanjeuet pajoh lewat droe. Jadi geuyue piôh pajoh sigohlom droe. Óh watèe paih bak babah teuh, nyan simpan tapajoh. Lagèe uleue lhan lheueh jimuet aneuk leumo hai theu. Sabab mangat bak babah. Tapi ka ikheun nyoe ka leupah. Karena nafsu nyoe leubeh leupah jih ukeue, karena mungkin na salah-salah. Na salah nyang tanyoe peubuet, kadang kureueng wirid uroe nyan, kureueng istighfar, kureueng seulaweuet ataupun peue lé. Maka nyoe tanyoe jeuet keu magnet. Magnet untuk berbuat salah. Nya meunan. Jadi lé geutanyoe geuyue perhatikan, geuyue peduli di ateueh hal yang terjadi dalam tuboh geutanyoe. Supaya lé geutanyoe ngat trok bak ata nyang neupeugah lé Allah. Nafsu mutmainnah, nafsu mutmainnah nyan awal mula orang masuk dalam kategori orang baik. Meunyoe nafsu amarah ngon nafsu lawamah, nyoe hana cerita göt. Karena kedua-dua nafsu nyoe diarahkan ureuëng untuk la amaratin bisu. Tiada hari yang dia perintahkan kecuali untuk berbuat salah dengan Allah. Iyue lawan Allah Taala, iyue lawan, sabe-sabe iyue lawan. Padahai tanyoe tateupeue tanyan hanjeuet, ada hanjeuet pih peubuet. Ureuëng ka diperbudak lé nafsu. Ha, nyoe treuk akan geupeugah rincian jih saboh-saboh, amarah pakriban, lawamah pakriban, óh lheueh nyan mutmainnah pakriban, óh lheueh nyan na nafsu nyang geupeunan ukeue treuk, ha, nafsu nyang gét-gét nyan na nafsu mardiyah, na radiyah, óh lheueh nyan na mulhamah, ha, na nafsu nyang kamilah. Ha, nyan makin ukeue, nyan berarti makin sempurna. Maka untuk nyang geuyue target bak geutanyoe ilée, geuyue paksakan dalam ileumé Allah, meuseu contoh geubi umu tanyoe 50 thon, dalam ileumé Allah Taala, 'et usia geutanyoe 50 thon, kita bisa menguasai keadaan. Lam ileumé Allah Taala geubi umu 60 thon, umu 50 thon, tanyoe mampu. Allah Taala hana geujak target hamba geubeureuleuk. Tetapi karena Allah Taala na neuciptakan, puna ni syurga, na neuciptakan neraka, maka nyoe adalah sebahagian daripada sunnatullah. Nyang gura lé geutanyoe manusia, di saat geutanyoe taciptakan saboh aturan, dudoe aturan nyan hana jalan, ubah kepada aturan nyang laén, nyang seolah-olah watée geutanyoe taatur deungon aturan nyan, kon salah beuh? Ha, geutanyoe mampu. Mampu meurubah keuadaan. Han, Teungku, meuaturan Allah Taala ilawan lé makhluk. Aturan Allah Taala nyang baku, nyang ata droe geuh Allah, "Wala tabdilu li sunnatillahi tabdila." Tapi dalam donya nyoe na musoh geutanyoe. Na iblih, na nafsu, na donya, na manusia, na peue-peue nyang na inoe lam donya nyoe. Nyan keuh nyan tanyoe geuyue muprang. Geuyue mita pangkai. Geuyue mujahadah, geuyue pariksa, geuyue timang-timang, dan selanjutnya geuyue rasa. Bagi ureuëng nyang mati perasaan dengan aturan yang sebenarnya, Allah Taala neugambarkan dalam Al-Quran, "Wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila." Barangkasoe mantong nyang buta mata hati inoe dalam dunia, nanti pada hari kiamat juga dia akan termasuk orang yang buta. Wa adallu sabila. Kesesatan yang benar-benar sesat, jalan yang paling menyesatkan adalah orang yang buta kejadian mata hati inoe dalam dunia. Meunyoe lam donya nyoe tanyoe hana teubleuet mata até untuk taseumike nyang teuh nyang keubeue buet, nyang payah tapeubuet tugaih tanyoe dalam dunia, nyan uroe kiamat teungoh a'ma cit. Ha, nyan keunan dalam ayat nyang laén, kon saboh ayat. Ha, na ayat lom. Sambungan ayat nyang ka lheueh tapeugah malam nyang ka u likot, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhankan wa nahsyuruhu yaumal qiyamatil a'ma." Barangkasoe mantong nyang plueng bak atoran lôn geupeugah lé Allah, kupeusah kah lam donya. Ata lôn mandum geupeugah lé Allah, bék kacok manfaat seumena-mena, syukuri di ateueh nikmat, dan sabarlah terhadap cobaan. Nyan tugas utama dalam dunia nyoe. Ureuëng nyang plueng bak atoran Allah jangan pernah bermimpi akan menjadi orang yang bahagia, jangankan di akhirat, di dunia hana geureumpeuh rasa. Hi sagai seunang, nyang keubeue buet susah, hana geuteupat meudong pih. Hana geuteupat dong. Jadi lé geutanyoe beujeuet keu iéleumé, nyoe tanyoe ka tuha-tuha, beujeuet keu peungalaman, bék tapeurasa susah nyan bak aneuëk teuh. Sabab ureuëng seutôt donya nyoe hana nyang seunang. Nyoe tanyoe hana tareumpok ibadat nyang paih, kon masalah teuh. Oh, tak jok pusaka susah keu aneuëk mah. Maka cukup paléh nyang ni model nyan. Ha, hai pu, ka lheueh talbih geutanyoe lé Iblih, tapeutalbih aneuëk teulok. Jadi tapeusibok bak ata nyang memang ata nyan sibeutôi-beutôi sibok. Nyang geuyue seumike keu bék sibok. Cara ngat bék sibok bagi, terima apa adanya. Tugasmu selesai. Jadi bék protes, bék kritik, usaha lagée mangat, bék na keuzaliman, bék saling menyakiti, insya Allah udeb geutanyoe akan bahagia. Uroe nyoe hai syaram tuah, bék ilée tapeugah, bék ilée tapeugah brat-brat that. Itanyoe peumeunan peumeudeh, udeb lam donya nyoe meunyoe pakat seutôt donya sama mandum. Nyan ureuëng nyang ka geupicrok-picrok seunang donya. Tanyoe ngieng glak teuh. Nyan lé ipeugah haba cukup bereh. Ha, iduek ipeugah timang tadi. Watée ipeubuet ka kon. Oh watée dudoe ipeugah lom, maka hai teudeungoe lé. Dudoe takheun lé geutanyoe, piôh kah, bah kupeugah ilong sigoe. Hai enggo. Ha, hai tapeulaku. Geutanyoe nonton ureuëng picrok donya siang dan malam sehingga lupa dengan ibadat, trok bak tingkat meuseumayang pih hana meureumpok, lelah tanyoe nonton. Tanyoe nyang lelah teuh, hai tangieng menteri meudawa nyan, peue tugaih jih nyang meudawa bak buet geutanyoe. Memang tilagée nyan. Memang nyang heuet lam donya nyoe bupah, han pah teungku donya. Donya nyoe adak barangkaban hampah. Watée tangieng nyan pakar-pakar, bak iduek ipeugah dicamci ekonomi, meunoe takali, meunoe tabagi, dubnoe laba, trok thon meutumpok. Ubena rumoh reuloh mandum. Ha, nyan teuka reuloh ka meudaleh pulaén lom. Nyoe kon hana jeulaih, ipeukeunong. Ka meudaleh itanong boh kruet, ka teut keumulian. Ka nyoe ka jih, padahai kon. Teusalah. Jadi donya nyoe han geubi target. Pakon hana geubi target? Dunia ini sebanyak apapun yang engkau dapat, tetap tak cukup. Karena memang tu, donya nyoe sifat jih nuksan, kekurangan. Target boleh, tapi jangan berlebihan. Meunyoe tatarget untuk ibadat, hana masalah. Meusti lagée ureuëng meukat, lôn kali nyoe, nyoe kuilah daya, kumeukat, nyoe beutrok laba sekian. Pakon, hawa ku, kuneuk jok jakeuet sigoe kali nyoe dubnoe. Ya Allah, tanggung dah rezeki lôn. Meutakeurija teuh uroe-uroe malam. Karena na target geutanyoe, target untuk beramal. Lagée ureuëng geujak u blang, han geuwoe-woe geudong i blang. Geumeulet-let ngon tikoh, hawa geuh geuneuk boh jakeuet sigoe lagée nyang na reuncana. Paleng kureueng beumeureumpok lah keu fakir miskin nyang na dalam gampông nyan. Ka han le geubi dua-dua boh umpang sapo, tikam-tikam umpang sapo beuna. Geuilah daya geuusaha. Target lagée nyan teungku na manfaat. Tetapi kalau seandainya brat that tapaksa sehingga nyang jeuet keupada beuban jiwa teuh, han geubi cit. Pakon hana geubi? Karena geuyue ibadat, bék terlalu memaksakan kehendak. Meunyoe brat that tapaksa, bagah that leulah. Ha, makanya Allah Taala neupeugah, ureuëng nyang plueng bak donya, ureuëng nyang plueng bak lôn, jak picrok ata lôn tham, nyoe kon seunang nyang ka reumpok susah. Ha? Nyang tanyoe ureuëng binéh bati meuti. Meuti tanyoe nyoe ureuëng binéh bati. Saboh buet han ék tatempé beuco, na reuncana tamah dua boh. Mangkon leubeh sampai tacok utak, ada tatempé buet. Han sép utak. Pukat nyang ka na teubuka han ék tabôi, na reuncana peusan pukat laén lhée boh treuk. Manyang 'oh watée beukah sampai tadong droe watée tacut. Hasé buet. Jadi, meunyoe kamoe paksa ngon donya nyoe, nyoe hana cara. Paleng bagah geubalah lé Allah Taala susah nyang nyata nyang geutanyoe rasa. Di donya jeuet susah teuh. Tapi atanya hana meunyoe nggo. Tena ureuëng tanyong ka? Kiban, ilôn ka biasa meunoe. Ha. Nyang ilôn buet meunoe-meunoe nyan runyoh, meupaté, meupingko man, itamong abée lam ulée, ilôn sinyoe ka makanan ko. Na meudeh 'oh watée ka makanan, ka bék geuguthok-guthok ulée keu geutanyoe ka? Nyang ka meunoe ka peugah, susah geutanyoe taeu. Jadi watée meureumpok ngon, kon khém, mawai-wai peugah susah. Ha, makanya geutanyoe dalam Islam kan meunan geuyue, geuyue meudoa ngon beuseunang. Ya Allah, Tuhanku, nyang iji ka ikeureuja ka diusaha, neupeukaya jih ya Allah. Mangka droe teuh bék tameudoa, meudoa keu jih ilée, pakon ngat gadôh ngon peudeh sidroe. Ha, bék susah teuh ka kaya ngon. Payah kheun alhamdulillah ya Allah ka kaya jih, nyoe ka gadôh musibah saboh. Meuhana teungoh beungoh ka that lah. Geutanyoe soe nyang meureumpok, hana beurita nyang mangat peurasaan teumé sigoe. Soe nyang teudeungoe kiban, cen nyang na bak bai. Hana cara. Tujoh droe meureumpok ureuëng keunan na cara ka seutreh keudeh. Itu rencana taneuk peugah cit ma, awai jih peugah. Marko, eh? Ha, awai peugah jih. Kita nyoe nyan taneuk peugah. Teuma meunoe, ma awai peugah. Ma assalamualaikum hana meureumpok awai peugah nyan. Beuban teuh. Jadi, meunyoe andai kata bacut mantong tapeuturot nyang kon hon, meunyoe tapaksa droe bak nyang kon hak, nyan huöm. Na geukheun lé ureuëng jameun, "Nyak, ka keurija, ka useuha, ubé hak beuh, bék kacok i luwa hak beuh, pakon huöm." Nyan até huöm teungku han glah ngon ie. Han sép ngon seuleusoe, ha, payah plah. Huöm peurasaan, sakét keujadian mulai lam utak trok bak ujong kée. Huöm ngon peurasaan han saban ngon huöm tuleueng. Hana saban ngon huöm tuleueng eungkôt. Nyang keujeuet cok benda lam donya nyoe ubé hak. Bék tacok di luwa hak. Meunyoe tacok di luwa hak, hék meutamah, huöm meutamah brat. Nyan ata thot. Hak, hék, huöm. Até geuhuöm saboh kalimat. Lé ureuëng jameun nyan geupeugah ata nyan kareuna memang kibarat na iéleumé geuh. Tapi kareuna hana muphom geupeugah ayat, hana muphom geupeugah hadis, sehingga geupeuaceh ngat bagah muphom geutanyoe. Dudoe neukheun lé Allah, ureuëng nyang plueng bak lôn, maka udeb jih lam donya susah. Nyoe ata Allah Taala peugah. Meunyoe Allah Taala ka geupeugah susah, soe nyang keuneuk jamin tanyoe seunang? Hana soe keuneuk jamin. Ata-ata Allah Taala mandum. I donya susah, nyang seungsara nyoe keuh nyang geupeugah nyoe. "Wa man kana fi hadhil a'ma fa huwa fil akhirati a'ma." Geupeukong deungon ayat saboh treuk. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamatil a'ma." Ureuëng nyang plueng bak Allah udeb lam donya nyoe susah, uroe kiamat ban tateubiet dalam alam barzakh, tanyoe hana lé bisa meulihat. Inoe lam donya buta meukarat teungku, paki trok uroe kiamat, soe keuneuk hue geutanyoe? إن الله وملائكته يصلون